Los gatos son un poco más especiales. Lo que tenemos que buscar con ellos es dejarles su espacio, su entorno, porque sí son sociables la mayoría de ellos, pero les encanta o les fascina estar solos y trepar a cosas. Entonces, a lo mejor pues, se puede construir una pequeña gatera en la que tenga 3 o 4 niveles y el gato pueda trepar por ese espacio. A nosotros nos sirve como entretención y como hobby el construir una base de madera forrada con toalla o forrada con alguna tela, pero que tenga varias bases o varios pisos, vamos a llamarlo de esa manera, y él tenga que trepar a eso y eso los entretiene mucho.